risau. Ya Allah, benar tak terima ni kan? Faham tak ni? Diberi kambing upah, beri upah. Jadi dia pun mikir, terima tak ya? Kalau tak terima rugi. Kan? Kalau tak? Kalau tak terima rugi. Tak tahu bila nak makan kambing lagi kan? Nah, kalau terima alhamdulillah ni, tapi dosa tak kalau tak terima ni. Langsung mereka pun menerima kambing 30 ekor kambing, langsung berjumpa dengan Nabi SAW di Madinah. Ketika jumpa Nabi SAW dan berceritalah Abu Sa'id Al-Khudri kepada Nabi, ya Rasulullah, tadi kami melewati kampung, di situlah sampai aku pun mengobatkan. Aku obatkan dengan apa? Kata Nabi, kau obat dengan apa? Suratul Fatihah. Nabi pun senyum. Nabi pun senyum. Apa kata Rasulullah? Maka dia pun berikan kami ni ya Rasulullah. Berikan kambing ni sebagai hadiah untuk kami ya Rasulullah. Maka Nabi pun senyum, kata apa? Macam mana kau tahu suratul Fatihah itu bisa menyembuhkan? Memang suratul Fatihah itu bisa menyembuhkan. Kata Nabi SAW. Dan apa yang kau buat itu tidak menyalahi syariat. Maka Nabi pun bergurau. Bergurau kata apa? Mana bahagian untuk aku? Sebab aku yang ajar kau suratul Fatihah. Faham tu? Baiklah, mana bahagian? Aku buat 30 ekor kambing itu separuh untuk aku, kata Rasulullah SAW. Kenapa? Kerana Nabi yang mengajarkan suratul Fatihah. Maka fadilah yang pertama suratul Fatihah adalah untuk menyembuhkan segala penyakit. Maaf, Ustaz sampaikan. Itu Sa'id Al-Khudri, sahabat Nabi yang mulia. Kalau kita rasa cukup tak baca suratul Fatihah sahaja bisa menyembuhkan penyakit kita? Belum tentu kan, tak cukup dengan satu bacaan, betul tak? Kalau Sa'id Al-Khudri baru baca sekali langsung sembuh. Kenapa dia sembuh? Kerana dia yakin. Tahu tak ni? Dia tahu maknanya kan? Dia yakinnya kepada Allah. Kita baca berkali-kali pun belum tentu akan sembuh. Faham tu? Maka untuk orang macam kita pendosa ni harus banyak lagi baca bacaan-bacaan lain. Maka dalam rupiah tu ada banyak bacaan-bacaan lain untuk menyembuhkan sesuatu penyakit. Faham tu? Ada orang bisa baca Fatihah sembuh. Ada yang harus baca Al-Baqarah, kan? Ada yang harus baca surah Al-Jin, ada yang harus baca surah Rahman. Dia masing-masing gitulah. Lihat level iman seseorang. Lanjut apa lanjut? Lanjut apa lanjut? Okey, yang keduanya. Fadilah suratul Fatihah adalah tidak pernah diturunkan kepada umat-umat sebelum Nabi SAW. Fadilah yang kedua, tidak pernah diturunkan kepada umat-umat terdahulu, yakni umat-umat Yahudi, umat-umat Nasrani. Faham tu? Jadi satu surah Al-Fatihah bisa menyamai kitab Zabur. Satu surah Al-Fatihah bisa menyamai kitab Taurat. Satu surah Al-Fatihah bisa menyamai kitab Injil. Faham tu? Jadi tak ada yang lebih. Surah ini tak pernah diberikan kepada umat-umat terdahulu dan tak diberikan kepada Nabi yang terdahulu. Hanya kepada Rasulullah. Maka disebutkan Sab'ul Masani, 7 yang berulang-ulang, kan? Surah Al-Fatihah berapa ayat? 7. Nanti kita bahas mulai dari mana? Bismillah atau tidak? Ya ke? Kita tengok tak selesai pembahasan kita ni. Okey, lanjut apa lanjut? Udah yang kedua kan? Yang ketiga, surah yang diturunkan dari bawah simpanan Arash. Surah Al-Fatihah merupakan diturunkan dari bawah simpanan Arash Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada 3 surah yang sangat-sangat spesial dalam Al-Quran. 4 ni langsung dari Arash Allah Subhanahu wa taala. Apa 4 ni? Tersimpannya di mana? Di bawah Arash Allah. Karena keagungannya kan, Arash Allah itu paling agung, betul? Maka 4 surah ni mulia sangat sampai disimpan dalam Arash. Yang pertama surah Al-Fatihah, yang kedua Ayatul Kursi. Sudah? Yang ketiga, tebaklah.
dua ayat terakhir Al-Baqarah. Amanar Rasul, kan? Amanar Rasul bima unzila ilaihi min rabbih, itu kalimat tu. Tiga, kan? Dan satu lagi, tiga ke empat ke? Setahu ada tiga, empat lah, tambah satu lagi. Al-Kautsar. Surah Al-Kautsar. Al-Kautsar ni wallahu alam ya, tapi yang Ustaz tahu tiga yang paling penting, ya. Ada yang kata riwayat lain empat, di sini itu sempat. Wallahu alam, tapi yang kuat tadi tiga. Apa tadi? Ummul Kitab, Suratul Fatihah, Ayatul Kursi, dan dua ayat terakhir surah Al-Baqarah, ayat ke-285 dan 286. Dan Suratul Kautsar. Inna a'tayna al-Kautsar. Ini langsung turun dari Arasy Allah, menunjukkan keagungannya. Oke, lanjut. Apa lagi fadilah Suratul Fatihah? Penghindar dari segala bencana dan musibah. Penghindar daripada segala bencana dan musibah. Jadi antum banyak kan baca Suratul Fatihah. Kan orang-orang dulu tu suka banyak baca Suratul Fatihah. Ini pengalaman pribadi Ustaz di Malaysia. Pernah berlaku kejadian rumah terbakar. Oh ya, rumah terbakar. Sama sini. Kebakaran, apa sebut sini? Rumah terbakar ke kebakaran? Kebakaran rumah. Sama. Jadi rumah tu berdempet-dempet dekat. Apa dempet-dempet ni? Couple. Bukan. Dia sederet. Sederet tu. Sejajar gitu, banyak toko kan gitu kan? Banyak toko gitu kan? Ada satu rumah tu, semuanya ada dalam 10 rumah, berlaku kebakaran di rumah yang pertama. Rumah yang pertama. Dari rumah pertama sampai rumah nombor 5, yang saya nak bahaskan ni rumah nombor 6. Ini kena lukis baru faham. Okey, anggap dia sejajar ya, rumah ni kan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey ya. Jadi berlaku kebakaran gas di rumah pertama ni. Langsung merebak. Ada satu rumah yang nombor 5 ni. Kan? Ada satu rumah simpulan, kan? Rumah spesial nak kan? Nak terbakar. Dia terbakar api sebelah ni, terus di sebelah api tu pindah ke sini, bakar habis semua ni. Tak terkena pada rumah yang ada di tengah. Secara logik akal kita kena ada rumah tu harus kena kan? Tak. Harus kena nombor 5 baru dia merebak ke nombor 6, betul? Tapi rumah ni tak apa-apa berlaku. Terus yang merebak ya, api tu bisa kayak nak kata loncat dah lah. Mana api bisa loncat? Bisa beralih gitu. Beralih tu di sini dia lewat. Terbakar ni sebelah ni terbakar ni, api terbakar ni. Terbakar habis ni, masa berhenti dia. Lanjut dia merebak ni kan sikit dia. Langsung merebak sini. Nah, ternyata itu rumah salah satu jemaah saya. Kan jemaah saya. Dia pun tanya, apa rahsia ni kan? Ustaz, saya nak amalkan apa-apa Pak Ustaz. Benar tak? Ni luar biasa dia katakan. Tak tahu apa-apa rumah ibu tu, rumah lain semua kan hancur. Kenapa rumah ibu tak kena ni? Apa kata dia? Apa amalan? Pasti ada amalan ibu ni, saya kata. Pasti ada ni. Tak mungkin tak ada. Cuba ibu sampaikan kepada saya, apa amalan ibu? Tak ada apa-apa Ustaz, saya nak ngaji pun. Saya nak ngaji pun, baca sering-sering. Saya kadang-kadang tak baca Quran, tapi saya solat ni masjid. Semua disebut ni yang amalan-amalan biasa. Saya menanya betul, Bu, pasti ada amalan khusus yang ibu tak pernah tinggal. Mungkin remeh, tapi ibu tak pernah tinggal. Oh, ada Ustaz. Saya setiap hari baca Suratul Fatihah. Kan? Suratul Fatihah minimal 100 kali sehari. Minimal 100 kali sehari. Kalau saya mampu. Kalau tak, saya akan baca semampu saya. Pokoknya saya tak pernah tinggalkan Suratul Fatihah. Maka saya pun bila mana ketemu hadis tu kata surah Al-Fatihah bisa menghindarkan daripada bala bencana. Nah, ini buktinya. Faham tak? Pokoknya sebenarnya bukan hanya suratul Fatihah. Apa-apa saja kalau antum yakin, kan? Antum yakin dengan ayat itu, yakin dengan Allah, pasti akan tertolak segala bala bencana dan juga musibah. Yang masalah kita sekarang ni, kita cuma bacanya di lisan, betul? Jujur dengan saya, tadi kita baca Quran surah Al-Kahfi. Berapa ramai yang meresapi makna surah Al-Kahfi tadi? Ada? Baca
Baca sekejap kan? Baca sekejap kan? Nah, kalau Ustaz tanya apa makna dia dari ayat 1 sampai ayat 10, tahu tak? Makna pun belum kita hafal lagi, belum kita baca lagi. Nah, tu dia bedanya antara kita dengan orang-orang yang alim yang betul-betul menjaga Quran. Nah, faham tu? Faham tu? Lanjut apa lanjut? Lanjut, ada pertanyaan sampai di sini? Okey, lanjut kita yang ke berapa dah? Fadilah ni. Okey, ni fadilah yang ke tiga ke? Yang keempat? Kelima dah. Pertama tadi apa? Menyembuhkan. Okey, surah Al-Fatihah surah menyembuh. Yang kedua, fadilahnya tidak pernah diturunkan kepada umat-umat terdahulu dan nabi terdahulu. Terus yang ketiga, okey, diturunkan langsung dari bawah aras, simpanan aras Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, terhindar daripada bala bencana. Dan yang kelima, rukun, fadilahnya, kelebihannya menjadi rukun solat kita. Apa? Rukun solat. La solata, tidak ada solat orang yang tidak membacakan surah Al-Fatihah. Faham tu? Antum baca surah Al-Baqarah macam mana cantik sekalipun, kalau orang tu lupa baca Al-Fatihah, sah tak solat itu? Tidak sah. Maka solat surah Al-Fatihah wajib dibaca. Wajib dibaca, menjadi bahagian daripada rukun solat. Faham tu? Faham tu? Nah, ataupun kalau antum lupa satu ayat tadi, kan ada 7 ayat. Kalau kita tak baca satu ayat, sah tak atau tidak solat kita? Contoh ya, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanirrahim, Maliki yaumiddin, Ihdinas siratal mustaqim. Apa yang saya tertinggal? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kira-kira sah tak solat ini? Sah ataupun harus diulang? Harus diulang atau sujud sahwi saja? Nah, bang, sujud sahwi je ke atau langsung ulang solat ini? Lupa ni baca surah Al-Fatihah, kok diam ni? Sujud sahwi, mana ada bang? Batal langsung bang? Batal. Kenapa? Surah Al-Fatihah wajib. Wajib. Kalau kita tertinggal, harus diingatkan tadi kan? Kalau enggak, batal. Langsung diulang solat kita. Faham tu? Maka pentingnya surah Al-Fatihah. Jelas? Jelas? Okey, ada pertanyaan sampai di sini? Ada pertanyaan? Kita buka awal pertanyaan, baru permulaan kan? Silakan yang nanya. Ada? Sudah faham dah ya maknanya nama-nama lain surah Al-Fatihah? Sudah faham ya? Sudah? Sudah? Lanjut? Lanjut ya? Okey, sudah. Seterusnya, sekarang kita pergi ke rahsia surah Al-Fatihah. Baik, rahsia ini, surah Al-Fatihah itu dibahagikan menjadi 2 bahagian. Rahsia yang pertama ni dibahagikan menjadi 2 bahagian. Apa tadi? Surah Al-Fatihah dibahagikan menjadi 2 bahagian. Satu bahagian untuk Allah, satu lagi bahagian untuk hamba Allah. Makanya Nabi SAW bersabda dalam hadis, ini hadisnya hadis riwayat Ahmad, hadis nombor catat ya, 7291 dan juga Muslim 395. Apa tadi? Hadis riwayat Ahmad 7291 dan juga Muslim 395. Baik. Nabi SAW bersabda kan kepada sahabat-sahabatnya kan, diriwayatkan Abu Hurairah, Nabi SAW bersabda, Allah berfirman, aku membahagi solat antara diriku dan hamba-Ku menjadi 2. Jadi 2. Jelas? Jadi bahagian pertama awal itu milik Allah. Yang seterusnya di bawah itu milik hamba Allah Subhanahu wa taala. Yang mana milik Allah? Mulai dari kalimat Alhamdulillahirabbil apa? Alhamdulillahirabbil
ketika mana Nabi SAW bersabda, ketika mana seseorang membacakan Alhamdulillahi Rabbil Alamin, kalau Allah Ta'ala, Allah pun berfirman, Hamidani abdi, hambaku telah memujiku. Allah langsung jawab. Ini berlaku dialog. Maksudnya setiap kali antum solat, setiap kali antum baca, nah, caranya baca tu jangan baca langsung. Faham tak ni? Kalau boleh ambil waktu jeda ni. Faham tu? Tahu jeda ni? Faham tak ni? Jangan langsung baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim. Jangan. Faham tak? Nak khusyuk satu ayat demi ayat, biar ada waktunya. Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Boleh. Kan? Kalau boleh antum nak bacakan makna dalam hati pun boleh kan? Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Kan? Terus baru Ar-Rahmanir-Rahim. Baru lanjut. Kenapa? Antum nunggu dialog antara Allah dengan antum. Maka Allah akan jawab setiap orang yang membaca suratul Fatihah. Nabi sebut ini hadisnya, hadis sahih ni. Kan? Ketika mana seseorang tu ucap tadi apa? Alhamdulillahi Rabbil Alamin, maka Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, hambaku memujiku. Ketika dia membaca Ar-Rahmanir Rahim, apa? Qala Allah Ta'ala, asna alayya abdi. Apa maksudnya? Hambaku telah mengulangi pujian untukku. Tadi memuji, dia terus hambaku telah memujiku terus. Ar-Rahmanir Rahim. Terus ketika mana kita membaca Maliki Yaumiddin, maka Allah pun berfirman, hambaku mengagungkan aku. Apa? Hambaku mengagungkan aku. Terus ketika mana seseorang sebut Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, maka apa kata Allah? Ini antara diriku dan hambaku, dan ini untuk hambaku sesuai apa yang dia minta. Ketika mana kita sebut Iyyaka na'budu, kan? Iyyaka na'budu, ini antara diriku dan hambaku. Terus kita sambung wa iyyaka nasta'in, dan aku berikan kepada hambaku apa yang dia minta. Ketika kita membaca ihdinas siratal mustaqim, ya? Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Semua tu antum baca, itu semua milik hambaku, untuk hambaku, kata Allah. Jangan tanya Ustaz, kalau ada 1000 orang yang solat sama ni, semua baca Al-Fatihah, gimana Allah nak jawab? Jangan ajak soalan kayak gitu. Tak mustahil bagi Allah. Berjuta orang pun, bermilion orang pun baca serentak bagi Allah tu mudah untuk menjawab. Faham tu? Jelas ya? Jadi kalau antum nak lahirkan rasa khusyuk tadi, fahami maknanya tadi. Faham tu? Jelas ya? Dan ambil waktu sebentar untuk berhenti dan nyambung. Boleh ya? Gimana solat antum? Antum langsung sambung atau gimana? Langsung. Nah, akhirnya tak khusyuk. Kan? Khusyuk tak? Tak khusyuk jadinya kan? Tak khusyuk. Nak khusyuk tadi hayati maknanya kan? Hayati. Dah 17 kali antum baca sehari solat, tak pernah bosan. Pernah tak bosan baca Al-Fatihah? Aduh, bosan dah pernah tukar surah lain macam ni. Pernah mikir tak? Kalau baca novel berapa kali lah boleh baca? Paling maksimal, itu pun maksimal 2 kali. Kalau saya sekali tak baca novel dah selesai. Takkan buka lagi novel tu kan? Tapi kalau surah Al-Quran ni bosan tak kita? Tak pernah bosan kan? Berkali-kali yang baca contoh dari surah Al-Fatihah. Berkali-kali yang berulang, berulang, tak pernah bosan. Tu hebatnya Al-Quran. Maka cara nak hadirkan rasa khusyuk, hayati makna yang membaca. Fahami makna yang membaca. Jelas? Lanjut, ada pertanyaan? Ada pertanyaan sampai di sini? Sudah jelas ya? Jadi jangan bertanyakan bagaimana bisa terjadi. Bukankah yang baca surah Al-Fatihah itu ribuan orang? Lalu bagaimana cara Allah berdialog dengan mereka semua? Pertanyaan itu bukan urusan kita. Allah Maha Kuasa untuk melakukan segala sesuatu sesuai dengan apa yang Allah kehendaki. Maksudnya dah di luar daripada logika. Logika apa? Akal kita. Faham tu? Nah, yang mana kalau
kita mendepankan iman. Kalau kita baca Quran ni, antum harus mendepankan iman ataupun akal? Iman ke akal? Kalau antum baca Quran ni, antum mendepankan iman atau akal? Kalau semuanya antum nak fikir dengan akal, pasti banyak perkara yang di luar daripada logika akal. Betul tak? Betul tak? Yang baru-baru ni lah apa? Isra wal Mi'raj. Kita dalam rangka memperingati Isra wal Mi'raj. Surah Al-Isra ayat pertama kan? Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Nah, maksudnya apa? Allah perjalankan hamba-Nya daripada Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa dalam satu malam. Tak selesai di situ, langsung lanjut lagi sampai ke Sidratul Muntaha. Turun lagi, lihat syurga, lihat neraka, lihat semua ni. Semua proses itu terjadi dalam satu malam. Sampai disebutkan dalam hadis riwayat sirah-sirah Nabi apa? Nabi pergi balik tu tilam ni apa tilam eh? Tilam tu apa? Kasut. Kasut dia. Apa? Kasur. Kasur dia tu masih lagi hangat. Maksudnya apa? Macam kita tengah baring ni, sebentar kita bangun kan masih panas ni. Gitu. Bayangkan seperti itu di luar daripada logik akal. Nak logik akal lagi. Masjid antara Masjidil Haram dengan Masjidil Aqsa. Tahu tak berapa jaraknya? Ni Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Tahu tak jarak ni? Jarak ni 1500 kilometer. Berapa lama kita bisa tempuh kalau kita naik kereta? Tahu kereta? Kereta mobil. Berapa lama kan? Bang, yang pernah pergi lebih 1500 km. Berapa lama waktu kalau kita naik mobil? Bang Ismail, 1500 km. Kalau naik mobil, Bang Ashwin, berapa lama Bang Ashwin? Lebih kurang 1500 kilo, bukan 1,5 kilo. 1500 kilo. Kalau dari Pontianak ke mana kita? 750 tu Sibau. Berapa lama waktunya? 16-15 jam. Itu baru 700 jam. Kali lipat 2. Jadi dah 24 jam lebih kan? Lebih 24 jam. Maksudnya apa? Lebih mengambil waktu sehari lebih kan? Untuk sampai ke tempat itu. Tapi kalau di zaman Rasulullah ada tak mobil? Tak ada. Yang ada kenderaannya apa? Unta dan kuda. Kan? Maka berapa lama perjalanan yang nak pergi sana? Akan mengambil waktu 40 hari, 40 malam. Maka itu yang menyebabkan apa? Orang musyrikin Mekah tak percaya. Tapi itu semua di luar logik akal. Tapi antum kalau antum pakai iman seperti mana Abu Bakar Siddiq, pasti yakin dengan kejadian tersebut. Jadi jangan antara kita yang tak percaya. Saya nak Islam dalam ini. Jangan pernah tak percaya ya. Kalau tak percaya apa jadi? Antum tidak beriman kepada Allah. Percaya tak ni? Percaya tak ni? Percaya tak Allah nak angkat ke Nabi sampai ke langit berjumpa dengan Allah langsung? Percaya atau tidak? Percaya. Fahim tu? Lanjut. Okey, di mana kita? Di mana dah tadi? Dah lupa pula tu. Dah sampai mana kak? Kita bahas di rahasia. Okey, lanjut lagi. Rahasia surah Al-Fatihah. Yang pertama tadi adanya dialog di antara kita dengan Allah. Itu rahasia pertama. Baik. Sekarang tak usah kita berbalah. Surah Al-Fatihah ini mulai dari mana Pak Ustaz? Adakah mulai dari Bismillah ataupun Alhamdulillah? Kalau mengikut mazhab lain, mazhab Abu Hanifah, mazhab Hanafi, mazhab yang lain, surah Al-Fatihah itu mulai dari Alhamdulillahirabbil alamin. Apa? Bukan Bismillahirrahmanirrahim. Itu pendapat mazhab lain. Tapi mazhab Syafi'i kan? Mazhab Syafi'i dan kitab Quran yang bukan, cuba buka Quran. Ada Quran tu di mana? Buka. Nombor 1 tu letak mana tu? Cuba lihat. Kalimat mana diletaknya? Di mana diletak nombor 1? Ayat pertama. Buka. Lihat. Semua tafsiran tak? Nombor
Nombor satu dari mula mana? Alhamdulillahirabbil alamin ataupun bismillahirrahmanirrahim? Di mana? Bismillahirrahmanirrahim. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Betul tak? Mana Quran tadi? Dalam hati Qurannya, Masya Allah. Dapat Qurannya, subhanallah. Di mana? Kak HP-nya? Di mana mulainya? Nombor satu apa? Bismillah atau Alhamdulillah? Bismillahirrahmanirrahim. Cetakan semua Quran di sini sekarang di Indonesia pasti mulai dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa Ustaz? Kenapa ada perbezaan pendapat ni? Kerana tadi hadis yang Ustaz bacakan tadi kan, Nabi kata ketika seorang hamba membaca suratul Fatihah, ketika dia mulai baca Alhamdulillahirabbil alamin, maka dia ulama ambil tadi tu kan, tak ada Bismillah. Nabi tak sebut ketika baca surah Al-Fatihah baca Bismillah. Langsung Nabi mulai dengan Alhamdulillahirabbil alamin. Maka ulama semua ni sepakat. Ada 3 ulama yang sepakat mengatakan ni dalilnya bahawa Bismillah tu tidak termasuk dalam suratul Fatihah. Tapi kita mazhab Syafi'i tetap anggap surah Al-Fatihah adalah bahagian dalam tetap kita anggap Bismillah itu sebahagian dalam suratul Fatihah. Jelas? Okey. Baik. Yuk kita ambil secara singkat tafsirnya. Okey, kita pergi rahsianya. Yang pertama, kita mulakan dari kalimat yang paling awal. Sebelum antum baca Bismillah, apa yang antum baca loh? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Okey, baik. Jadi apa-apa yang antum mulai dengan ta'awuz kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni minta perlindungan kepada Allah. Seperti mana yang antum lihat Allah firmankan dalam surah An-Nahl. Cara dalilnya surah An-Nahl ayat 98. Bacakan Bang Sri. Surah An-Nahl ayat 98. Surah An-Nahl surah berapa? 16 ayat yang ke-98. Bacakan. Ya 98. Faiza, betul. Nah, bacakan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qara'al Qur'ana fasta'idz billahi minasyaitonir rajim. Okey, apabila kamu membaca Al-Quran, hendaklah kamu minta perlindungan kepada Allah dari syaitan yang terkutuk. Nah, jadi setiap kali antum membaca Al-Quran atau mulai dengan Al-Fatihah, mulai dengan a'udzubillahi minasyaitonir rajim, mulai dengan minta perlindungan daripada syaitan. Kenapa? Dia ni suka mengganggu kita. Maka kita minta perlindungan kepada Allah. Mulai dengan ta'awuz dalam apapun urusan anda, mulai ta'awuz a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Faham tak? Baru atau masuk yang keduanya, baru baca Bismillahirrahmanirrahim. Apa maksud Bismillahirrahmanirrahim? Dengan nama Allah. Hafal enggak ni? Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Nah, ayat ini menjadi ayat yang pertama ketika kita melangkah masuk dalam suratul Fatihah. Ayat ini ringkas, tapi di dalamnya itu ada 3 nama Allah yang agung. Ada berapa nama? 3 nama Allah. Ringkas ayat pertama ini Bismillahirrahmanirrahim, tapi ada nama 3 nama. Apa nama itu? Yang pertama Allah. Betul? Bismillah kan? Allah. Terus yang kedua Ar-Rahman, dan yang ketiga Ar-Rahim. 3 ni sangat mulia, sangatlah agung. Faham tak? Nah, di sini kita disuruh untuk membaca Bismillah. Kenapa? Setiap urusan secara tidak langsung Allah menyuruh kita dalam setiap urusan mulai dengan Bismillah. Mulai dengan nama Allah. Tapi jangan pula antum buat dosa mulakan dengan Bismillah. Tahu tak ni? Naik sah rokok Bismillah. Sah tidak ni? Kira-kira dapat berkah tak ni? Sah rokok aku mulakan dengan Bismillah lah kan? Ada? Atau nak mencuri? Bismillah kan? Bismillah aku mulakan. Atau motor rumah. Nah, itu
tak boleh. Maksudnya dalam kebaikan, dalam benda baik, antum mulakan pekerjaan apapun Bismillah. Itu menunjukkan kepentingan Bismillahirrahmanirrahim. Faham tak? Faham tak? Tiga nama Allah. Kalau kita nak bahas tiga-tiga tu akan ambil waktu yang panjang. Singkatkan saja. Jadi disebutkan di sini dalam kitab ini, apabila si hamba melakukan suatu pekerjaan lalu dia menyebutkan Bismillahirrahmanirrahim, berarti ia telah menghubungkan pekerjaannya dengan Allah. Walaupun antum tak baca, tak berzikir, tak berselawat, tak baca Quran, tapi kalau antum mulakan kerja kita dengan Bismillah, maka pekerjaan kita tu akan dianggap sebagai ibadah. Faham tak? Ibu yang masak kan, masak di rumah kan, masak kan bukan tak termasuk ibadah, betul? Tapi kalau antum mulai di dalam tu, antum Bismillah bacanya kan, terus ada berselawat sambil tu Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad kan. Jangan pula baca ayat pengasih pula dia kan. Baca mantra tak ada kan. Baca ayat-ayat Allah kan, apabila tu baca, maka masak itu akan dikira sebagai pekerjaan yang menjadi ibadah. Faham tu? Faham tu? Okey. Jadi pastikan semua benda baik mulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Dalam Quran tu ada dua Bismillah, betul kan? Satu dalam surah Al-Fatihah tadi. Satu lagi dalam surah mana bang? Ada dua Bismillah. Satu dalam surah Al-Fatihah, satu lagi dalam surah mana ni? Ada surah yang tak mula dengan Bismillah. Surah apa? Cuba lihat surah Taubah. Awalnya tu ada tak Bismillah? Cuba lihat, buka surah Taubah. Tafsir anda, Quran anda buka. At-Taubah surah ke-9. Kalau surah lain tu pasti mula dengan Bismillah. Surah Taubah mula tak dengan Bismillah? Tak ada kan? Tak ada kan? Satu surah ni ada dua Bismillah. Satu surah ni ada dua Bismillah. Surah apa tu? Di awal pembukaannya ada, terus dalam surah tu pun ada Bismillahirrahmanirrahim. Bukan Bismillahirrahmanirrahim wa mursaha. Surah apa? Ini tekak-tekak ni apa? Tebak-tebak. Siapa yang bisa jawab? Apa dia ni? Tak ada hadiah lah. Buka puasa gratis. Gratis lah buka puasa ni. Apa? Surah apa? Surah An-Naml. Betul? Cuba buka surah An-Naml ke An-Nahl? Cuba buka ayat 30. Perbetulkan saya kalau salah. Perbetulkan saya kalau salah. Kalau salah, baca loh. Surah An-Naml, betul? Betul, baca Pak. Ayat 30. Surah ke-27, ayat yang ke-30. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah. Maksudnya Sesungguhnya surat itu dari Sulaiman, dan sesungguhnya isinya dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Ini surat yang ditulis oleh Nabi Sulaiman. Ketika menuliskan Nabi Sulaiman menuliskan surah itu, maka apa kata Nabi Sulaiman? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Maka itu yang membuatkan Ratu Balqis kaget, hairan dengan isi suratnya kan? Innahu min Sulaiman. Sesungguhnya surat ini dari Sulaiman. Wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Penyayang lagi Maha dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nah, ini surah yang ada dua bismillah. Okey. Lanjut, maksudnya apa? Nabi Sulaiman pun menuliskan kalimat bismillah. Nah, kan? Maka pentingnya bismillahirrahmanirrahim. Kenapa? Ismul A'zam. Ingat kan? Kalimat Allah itu Ismul A'zam. Apa tu Ismul A'zam? Nama Allah yang paling agung. Maka Allah tu kalimat yang paling agung. Dalam untuk kita disebut Allah, maka Ismul A'zam. Ar-Rahman Ar-Rahim adalah sifat Allah yang Maha Penyayang lagi Maha Pengasih. Maksudnya apa?
Allah itu menunjukkan kepada kita kebesarannya bahawa sifat kasih Allah, sifat penyayang Allah tu mendahului kemurkaan Allah. Faham tu? Faham tu? Allah tak mahu kita masuk neraka, betul? Yang masukkan kita dalam neraka diri kita sendiri, betul tak? Betul tak? Allah mahu semua hamba-Nya masuk syurga. Faham tak? Maka Allah bukakan pintu taubat. Nah, yang tak mahu masuk syurga tu siapa? Orang yang mengenggan, orang yang enggan. Yang ni kita lah sendiri. Kita sendiri yang pelaku dosanya. Kita sendiri yang tak mahu bertaubat. Maka Allah tempatkan kita dalam dalam neraka. Maka sifat Allah di situ Bismillahirrahmanirrahim disebutkan dengan kalimat Ar-Rahman Ar-Rahim kerana mendahului sifat-sifat yang lain. Faham tu? Faham tu? Jelas? Okey, baik. Okey, yang kedua ni kalimat dalam Al-Fatihah. Yang kedua mulai dengan kalimat di sini banyak ni, masya-Allah. Di sini banyak fadilah-fadilah membaca bismillah. Barang siapa yang ingin selamat Ustaz bagi yang ni insya-Allah bisa diamalkan oleh kita sendiri ni. Barang siapa yang ingin selamat dari malaikat Zabaniyah. Tahu malaikat Zabaniyah? Malaikat apa tu? Malaikat Zabaniyah. Malaikat yang menyiksa dalam neraka. Maka hendaklah dia selalu membaca bismillah dan menjadikan setiap huruf itu sebuah syurga. Dan Allah menjadikan setiap huruf itu sebuah syurga. Maksudnya apa? Kalau nak selamat daripada malaikat Zabaniyah, sering-sering baca Bismillahirrahmanirrahim. Ya? Banyak dalam ni. Amalan-amalan yang boleh aku buat. Apa? Kita lompat dulu kerana kekangan waktu. Baik. Terus Alhamdulillahirabbil alamin. Poin kedua. Jadi Allah masukkan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Kan setelah bismillah lanjutkan dengan kalimat apa tadi? Alhamdulillahirabbil alamin. Kenapa? Di situ letaknya pujian tertingginya kepada Allah. Kenapa? Seluruh alam ini bertasbih memuji Allah. Jom buka surah Al-Isra. Surah Al-Isra. Surah ke berapa? 17 ayat yang ke-44. Buka kan? Okey. Bacakan bang. Bacakan. Tusabbihu lahu as-samawati wal wa min syai'in la yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Langit dan bumi dan semua yang ada di dalamnya bertasbih kepada Allah, dan tak ada satu pun melainkan bertasbih dengan memujinya, tetapi kamu sekalian tidak mengerti tasbih mereka. Sesungguhnya Dia adalah Maha Penyembah lagi Maha Pengampun. Jadi seluruh yang ada di tujuh petala langit dan tujuh petala bumi, seluruh ni alam ni bertasbih memuji Allah, cuma dengan bahasa mereka sendiri, bahasa alam mereka sendiri, tak dengan bahasa kita, bahasa manusia. Semua ni bertasbih. Maksudnya apa? Dinding ni walaupun benda mati tapi dia bertasbih. Tumbuhan bertasbih. Langit bertasbih. Kalau semua ni yang bisa dengar, pasti tak ada orang pun yang akan buat maksiat. Faham tu? Haiwan pun bertasbih memuji Allah, kan? Anjing yang menggonggong pun sama juga, dia bertasbih memuji Allah. Faham tu?
semua tu bertasbih memuji Allah. Kenapa? Allah lah yang memberi nikmat. Maka kalau orang bantu antum puji dia, betul tak? Betul tak? Kalau seseorang tu bantu antum, alhamdulillah Bang Ismail tadi telah membantu saya kan, contoh ni kan. Maka moga Allah ringankan beliau kan, berikan kekuatan kepada beliau. Kita pun doakan untuk beliau. Begitu juga Allah yang memberi segala macam nikmat, maka wajib dipuji dan disanjung. Maka surah tu kita mulakan dengan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Faham tu? Faham tu? Ini Ustaz bagi ringkas ya. Nanti Ustaz beri penjelasan lebih dalam ringkasan nanti, notanya. Okey? Jelas? Jelas ya? Lanjut ya. Maka pentingnya kita memuji Allah Subhanahu wa taala. Faham tu? Faham tu? Allah suka ketika seorang hamba memuji. Faham tu? Contoh ya, kalau antum nak sesuatu dari orang tua, gimana caranya antum? Nak dapatkan sesuatu dari orang tua kita ni, nak minta belikan itu, belikan ini, gimana Pak? Kak? Mak cantik lah hari ni. Tiba-tiba ya, tiba-tiba bawa tabiat kan apa puji aku ni kan? Betul tak? Atau bini je bang, antum nak sesuatu dari isteri antum kan? Betul bang kan? Bang Ismail, Bang Ismail lihat tu kan? Dah lama aku tak kacau kau ni. Bang Ismail lihat tu kan? Nak dapatkan sesuatu dari bini, apa yang antum kata? Puji dia betul lah ni. Sayang ni nampak cantik lah hari ni. Wah, baju ni bertambah cantik ni kerana sayang memakai ni. Ya, betul lah antum nak sesuatu daripada. Kenapa tiba-tiba ni bang nak minta sesuatu lah ni ya? Si isteri pun tak tahu. Begitu juga kalau antum nak dapatkan dengan manusia je, antum harus puji dia. Apatah lagi kepada yang Khalik, yang mencipta kita. Wajib dipuji. Maka disebutkan dalam hadis qudsi bahawa kata Allah dalam hadis qudsi. Tahu hadis qudsi? Apa hadis qudsi? Hadis qudsi ni maksudnya dialog langsung Allah dengan Rasul. Kan? Kalau hadis kan langsung daripada sabda Nabi, kata-kata Nabi SAW, perbuatan Nabi SAW. Kalau hadis qudsi adalah kata-kata Allah selain daripada Al-Quran. Maka hadis qudsi disebutkan, aku ini ingin dikenal. Aku ini seperti harta, kata Allah. Aku ini seperti harta yang tersembunyi. Apa? Aku ini seperti harta yang tersembunyi dan aku ingin dikenal oleh makhluk, maka aku menciptakan makhluk supaya mengenal aku. Itu tujuannya penciptaan kita. Faham tak? Supaya kita kenal siapa Allah. Faham tak? Kenal Allah. Sudah kenal Allah belum? Nah, makanya tugas kita untuk memuji Allah. Jadi kalau jangan hairan kalau doa kita belum dimakbulkan. Kenapa? Antum kurang yang memuji Allah. Banyakkan pujian pada Allah. Faham tak? Banyakkan pujian pada Allah. Pasti antum akan dimakbulkan setiap doa. Maksudnya apa? Dalam doa tu sebut nama-nama Allah. Ya Allah, Ya Rabb. Kan? Para Nabi tu suka sebut Ya Rabb. Kan? Doa para Nabi tu biasanya ada Ya Rabb, Ya Rabbi, wahai Tuhanku. Kan? Ya Ilahi. Kan? Tuhanku. Kan? Ya Latif, kan? Ya Khabir. Sebutkan satu-satu kalimat Allah, Asmaul Husna. Dengan cara itu antum memuji Allah, dan doa antum pun bisa dimakbulkan. Salah satu cara nak makbul doa, banyakkan pujian Allah di dalamnya. Faham tu? Faham tu? Faham tu? Doa ni jangan malas, tangan yang ini. Ya Allah, Ya Allah. Kan? Sesuai dengan keperluan antum. Faham tu? Ada orang malas kan? Nak angkat tangan imam doa gini kan, tangan dia doa. Apa salahnya aku angkat ni? Tahu tak? Menunjukkan keperluan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan? Yang mana benar? Gini ke? Mana ni? Semua itu benar. Semua benar. Ada yang doa yang gini, tak angkat. Ada juga. Benar atau tidak? Salah atau tidak? Tak salah. Doa pun bisa tanpa mengangkat. Ada juga. Yang mana benarnya? Yang benar itu orang yang tak berdoa. Yang tak benar itu orang yang tak berdoa. Faham tu? Faham
Faham tu? Jadi tak usah berbalak. Jadi cuma Ustaz sering sarankan kalau antum ada keperluan tu, Nabi sering mengangkat tangan, sunnahnya baginda sering mengangkat tangan dan berdoa ketika ikut keperluan. Ketika baginda sangat terdesak, sangat tertekan, baginda akan angkat tinggi langit. Faham tu? Sampai nampak ketiak Nabi SAW. Baju ni kan longgar, bisa nampak. Para sahabat melihat Nabi angkat gitu. Ya Rabb, ya Rabb. Itu menunjukkan apa? Sangat perlunya kepada Allah. Nah, ada kalangan Nabi angkat setinggi ini. Ada yang pernah semua itu benar. Maka jangan malas. Ustaz paling tak suka kalau dia doa ini tangan ni. Cuba angkat atau gini lah. Tak mau Allah bagi enggak? Tangannya gini terus, angkatlah bismillah kan. Faham tu? Faham tu? Okey, dah. Seterusnya apa? Apa lagi lanjutan ayatnya? Alhamdulillahirabbil alamin dah. Terus yang ketiga Maliki yaum Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman Ar-Rahim. Nah, dilanjutkan lagi kalimat yang maha pemurah lagi maha penyayang. Ditekankan lagi dua sifat Allah yang paling mulia. Kan? Jadi kita sebagai hamba yang dhaif, hamba yang paling tidak mampu melakukan apapun, maka di sinilah letaknya maha pemurahnya Allah dan maha penyayangnya Allah. Secara singkat, tak usah bahaskan tadi dalam Bismillahirrahmanirrahim. Terus lanjut, Maliki Yaumiddin. Apa maksud Maliki Yaumiddin? Apa maksud Maliki Yaumiddin? Yang menguasai hari. Secara tidak langsung Allah menyuruh kita untuk beriman kepada hari akhirat. Maka disebutkan kalimat tadi Maliki Yaumiddin, yang menguasai hari pembalasan, untuk menunjukkan kepada kita untuk kita beriman pada hari akhirat. Seperti yang kita tahu dalam kita pernah baca hadis kan, setelah ditiupkan sangkakala yang pertama, langsung seluruh makhluk ini mati, hancur kan? Tinggal berapa makhluk? 8. Berapa makhluk? 8 malaikat Allah yang tinggal. Yang tinggal 4 pemikul arasy Allah, terus Jibril, Mikail, Israfil dan Malakul Maut. 8 kan? 8 malaikat. Maka Allah tanya, siapa yang tersiksa? Kami 8 ya Allah. Maka Allah perintahkan cabutkan nyawa. Siapa? Oh, Masya Allah, luar biasa. Masuk sini ya, sini. Buat kat apa? Ketika 8 yang tersisa, maka Allah pun berfirman, siapa yang sisa ni? Maka kami 8 ya Allah. Cabutkan nyawa siapa? 4 pemikul arasy Allah Subhanahu wa taala. Dimatikan 4. Terus sisa 4. Terus dicabut nyawa Israfil. Terus dicabut nyawa Mikail. Sisa tinggal Jibril dengan Malakul Maut. Nah, 2 tinggal ni. Maka Allah tanya, siapa yang tinggal? Ya Allah, engkau, kami berdua ya Allah. Yakni Malakul Maut bersama dengan Jibril. Maka Allah perintahkan, wahai Malakul Maut, cabut nyawa Jibril. Nah, dicabut nyawa Jibril. Maka Jibril meminta, ya Allah, cabut nyawa aku ketika aku dalam masih bersujud kepada-Mu ya Allah. Maka langsung Jibril pun sujud, dicabut nyawa Jibril. Sisa tinggal siapa? Malakul Maut bersama dengan Allah. Maka Allah kata, siapa yang tersisa? Aku ya Allah. Yakni hamba-Mu Malakul Maut. Maka Allah kata, wahai Malakul Maut, engkau telah laksanakan tugas engkau dengan sangat baik sekali. Sekarang tibalah masanya untuk engkau merasai kematian. Cabutlah nyawa engkau sendiri, kata Allah. Maka Malakul Maut pun memasukkan tangannya ke dadanya, cabut nyawanya sendiri. Berteriak Malakul Maut, kan? Selama ini kan pernah melihat makhluk berteriak, kan? Ni malaikat maut merasai mautnya sendiri. Faham tu? Ketika itu berteriak, kata Rasulullah, sampaikan kata Rasulullah, kalau masih hidup manusia waktu itu, dengar teriakan Malakul Maut, pasti akan meninggal semuanya. Kalau kita masih hidup,
dengar suara teriakan malakul maut cabut nyawanya, mati kita semua karena teriakan yang sangat dahsyat. Nah, bila mana dah cabut meninggalnya malakul maut, maka Allah menanyai, siapa yang tersisa? Ada yang jawab? Tak ada yang satu pun jawab. Satu pun yang jawab. Maka Allah kata, mana pergi dia raja-raja yang sombong, manusia yang sombong, mana pergi dia? Yang selamat ni sombong. Tak ada yang satu pun jawab. Dan Allah biarkan alam ni sepi, sunyi, tak ada apa-apa selama 40 tahun. Berapa? 40 tahun. Maksudnya kita tunggu ni 40 tahun. Nah, baru lepas 40 tahun, dah selesai 40 tahun, baru Allah bangkitkan makhluk yang pertama. Siapa yang dibangkitkan lo? Kok Nabi Adam? Gimana Nabi Adam bisa bangun tanpa ditiupkan trompet? Siapa yang dibangunkan lo? Israfil lah dulu bang, masuk langsung Nabi Adam bangun. Faham tu? Jadi yang dibangkitkan dulu yang pertama malaikat Israfil dibangkitkan oleh Allah. Nah, Israfil tiupkan sangkakala yang kedua. Bila mana tiup, baru seluruh makhluk bangkit daripada kubur menuju ke padang mahsyar. Maka ini yang pentingnya apa? Hari akhirat. Siap nak untuk padang mahsyar. Maka yang bangun nanti kan Rasulullah, kubur Rasulullah. Baik tu, hantum hancur tu tinggal tulang sulbi. Tahu tulang sulbi? Tulang kita belakang ni ada satu yang berekor tu. Itu je tinggal. Ekor tu je. Jadi ekor itu yang akan menghidupkan kita semula. Faham tu? Hancur semua, sisa tinggal tulang tu je. Dengan tulang itu nanti Allah akan bangkitkan antum semula. Dengan tulang sulbi itu. Faham tu? Nah, jadi jangan hairan. Maka seluruh makhluk dihidupkan daripada Bani Adam sampai hari kiamat. Seluruh makhluk dikumpulkan. Adanya siapa? Adanya iblis, adanya jin, adanya dinosaur. Mungkin ada dinosaur ada juga kan? Pernah lihat dinosaurus? Nanti lihat daripada WhatsApp. Semua haiwan semua tu dikumpulkan untuk diadili. Faham tu? Maka pentingnya untuk mengingat kepada hari akhirat, maka Allah sebutkan Maliki Yaumiddin. Faham tu? Terus lanjut. Ayat berapa dah? Kelima. Kelima apa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, di situ bagi kepada dua. Iyyaka na'budu wa kepadamu ya Allah kami sembah dan kepadamu kami minta pertolongan. Nah, di sini ada duanya sifat manusia yang ada. Yang pertama disebut sebagai obat untuk penyakit riak. Tahu riak? Apa riak? Apa? Ingin dipuji. Maka antum sebut kalimat Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu yang pertama, bagian pertama tu. Kepadamu kami sembah. Maksudnya apa? Habislah penyakit riak antum bisa diobat dengan kalimat tadi tu. Kenapa? Kepada Allah lah kita wajib untuk sembah. Maksudnya apa? Niat antum beribadah hanya untuk Allah, bukan untuk siapa-siapa. Maka hilanglah riak di situ. Jelas? Hilang penyakit riak. Maksudnya apa? Antum tunjukkan keikhlasan dalam beribadah kepada Allah. Maka iyyaka na'budu itu maknanya, ya Allah, kepadamu aku bersembah ya Allah. Hanya untukmu. Aku beramal hanya untukmu. Faham tu? Terus lanjut. Wa iyyaka nasta'in. Ya? Apa maksudnya? Kepadamu kami minta pertolongan. Di situ tunjukkan diri kita sebagai seorang hamba yang lemah. Maksudnya apa? Di situ habis satu sifat kita, sombong. Betul tak? Sombong kita akan hancur. Kenapa? Antum minta tolong dengan siapa? Antum berharap dengan siapa? Allah kan? Di situ tak ada lagi sifat sombong. Ketika antum ingat pada ayat tu, maka tak ada lagi kesombongan dalam diri kita. Kenapa? Kepada Allah kita bergantung. Kepada Allah kita minta pertolongan. Jelas? Jelas? Secara singkat ya, Ustaz ambil yang penting-penting sahaja. Nah, panjang kita ni. Okey, lanjut. Udah ya? Ada catat tak ni? Ada catat tak ni? Okey, lanjut ayat berikutnya.
Bacakan terjemahannya Pak. 153. Dan bahawa Dan bahwa yang kami perintahkan ini adalah jalanku yang lurus, maka ikutilah dia, dan jangan kamu mengikuti jalan-jalan yang lain, karena jalan-jalan itu mencerai-beraikan kamu dari jalannya. dalam Islam cuma ada satu jalan, jalan yang lurus, bukan bengkak apa, bengkak apa maksudnya? Bengkok, kan? Apa kak? Bengkok apa tu? Tak, bukan jalan yang berliku-liku pula. Jalan berliku ya, kan lurus tu bisa berliku ya. Ada surut naik kan? Jalan yang lurus bukan yang melenceng, menyimpang. Islam cuma satu, jalan yang lurus. Siratal mustaqim. Jadi minta jalan yang lurus, yakni hidayah Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Hanya dengan hidayah Allah kita bisa dapatkan jalan yang lurus. Jadi kita dah belajar kemarin kan, minta doa agar tetap istiqomah kan. Doa yang apa doa Nabi sallallahu alaihi wasallam? Lupa kita berdoa tadi kan. Kenapa tak ingatkan saya? Ini sengaja. Ada doa tak tadi kita? Anda baru ingat bila sebut doa orang lain kat tadi kita tak doa kan? Biasa sebut kajian doa lah, lupa dah pergi ke tampang ni lupa semua ni. Nah, tak apa, tutup kajian nanti kita doa. Baik. Apa tadi? Jalan yang lurus, apa doa Nabi sallallahu alaihi wasallam? Agar tetap dalam istiqamah dalam jalan yang lurus. Apa doanya? Ya mukallibal qulub, tsabbit qalbi ala dini. Ya Allah, tetapkan aku hatiku di jalanmu ya Allah, kan? Terus apa lagi doa yang lain? Ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atik. Ya Allah, tetapkan di hatiku dalam ta'atik, dalam melakukan ketaatan kepadamu. Maka minta jalan yang lurus. Faham tu? Maka jalan yang lurus ni menunjukkan bahawa Allah bisa bagi hidayah dan Allah juga bisa menyesatkan kita. Faham tu? Maksud menyesatkan apa? Allah bisa bolak-balik hati kita. Jangan antum merasa sekarang dah berhijrah ni, aman ni. Jangan merasa gitu. Allah bisa mengubah hati antum. Betul tak? Kak, betul tak kak? Sekarang akak duduk paling depan ni, nanti duduk tengah, nanti duduk belakang, habis kan? Terus tak datang lagi. Contoh itu kan? Nah, itu maksudnya apa? Allah bisa narik hidayah kita. Faham tu? Faham tu? Maka sering mintanya istiqamah. Boleh apa tidak? Boleh apa tidak ni? Istiqamah. Ni semangat ni. Maka setiap kita ada waktu futur. Kan ingat? Futur. Kita belajar kemarin. Futur. Tahu futur? Ada waktu kita malas. Waktu kita melemah. Waktu kita melemah tu, apa yang antum harus buat? Berhenti sejenak. Kenapa? Ambil waktu untuk antum refresh balik otak kita. Gimana? Pergi ke pantai ke, pergi jalan-jalan tempat-tempat yang baik, lihat pemandangan supaya kita kembali lagi refresh, kan? Fresh balik baru datang lagi kerja. Jangan pula lama waktunya 3 bulan, 5 bulan, 10 bulan pula kan. Cukup sekali dah pergi kan. Contohnya aku malas ni, Allah Ustaz malas Ustaz. Itu waktu futur, waktu kita turun. Nah, nak naikkan semangat tu kembali ke mana? Maka tetap istiqomah. Ya, kalau rasa stres sangat, ambil waktu jalan-jalan dulu. Kan? Apa tadi? Pusing-pusing. Apa tadi? Jalan-jalan kan? Nah, jalan-jalan waktunya untuk sebentar. Kan? Dengan keluarga, ambil waktu bersama dengan keluarga. Dengan itu antum akan refresh balik, baru hadir di kajian. Baik tak? Ustaz pun sama, pergi selamat. Tak bisa Ustaz selamat terus. Ustaz pergi ke Napang, pergi ke pantai juga kan? Nah, harus lihat pemandangan. Tak bisa lah tausiah terus kan? Pergi kuliah duha, langsung dengan pada zuhur, pada asar, malamnya tak boleh akmal. Kalau gitu gila lah Ustaz ya. Tausiah terus ya. Tak ada waktu stres lah. Stres. Jadi Ustaz perlukan waktunya untuk apa? Istirahat, pergi lihat pantai. Apa kata orang sini? Cuci mata. Cuci mata bukan lihat perempuan. Cuci mata dengan melihat keindahan alam yang Allah ciptakan. Faham tu? Itu dia. Jelas? Maka sentiasa minta jalan yang lurus kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus lanjut. Ini ayat yang terakhir. Apa ayat terakhir yang ketiga, betul? Apa kata Allah?
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Baik, apa maksudnya? Jalan yang kita ambil ayat yang pertama, Siratal ladzina an'amta 'alaihim, yakni jalan orang yang engkau anugerah kepada mereka nikmat. Apa tadi? Nikmat. Buka dalilnya surah An-Nisa ayat 69. Di sini Allah sebutkan orang-orang yang Allah bagi nikmat. Siapa mereka? Bukakan, bacakan. Surah An-Nisa 69. Langsung bacakan. Dan barang siapa yang mentaati Allah dan Rasulnya, mereka itu akan bersama-sama dengan orang-orang yang dianugerahi nikmat oleh Allah, yaitu nabi-nabi, para siddiqin. Oke, satu-satu. Pertama, golongan nabi. Yang diberi nikmat itu siapa? Yang pertama, golongan nabi. Yang kedua, siddiqin. Yang ketiga, orang-orang yang mati syahid. oke, syuhada. Dan yang keempat, Orang-orang yang soleh. nah, yakni orang-orang yang soleh. Ini 4 golongan yang diberikan nikmat Allah. Yang pertama, nabi-nabi. Antum tahu berapa nabi jumlahnya? Berapa kak? 124.000. Daripada 124.000 ada 313 Rasul. Yang wajib kita tahu 25. Dan 5 yang diberikan gelaran ulul azmi. Siapa mereka? Nabi Nuh. Nabi Nuh lagi? Rasulullah, Nabi Isa, Musa dan Ibrahim. 5 ulul azmi yang diberikan cobaan yang sangat dahsyat, dapat gelaran ulul azmi. Terus siapa siddiqin? Yang kedua, orang yang orang yang sangat benar tingkah laku dan perbuatannya. Faham tu? Bukan hanya di lidah, tapi dalam hati pun sama. Ini sebut orang yang siddiq, orang yang benar. Orang yang benar. Tahu siddiq? Siddiq maksudnya bukan hanya membenarkan di lisan, tapi dia buat dengan apa? Perbuatannya. Faham tu? Dia solat, dia kata dia solat, dia kata yuk kita solat kan berjemaah, tapi dia tetap buat. Faham tu? Apa yang disebut pasti dia lakukan. Itu orang yang siddiq, orang yang benar. Terus yang ketiga, yang berikutnya tadi, syuhada orang yang mati syahid di jalan Allah. Ini orang-orang yang diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang mati syahid, orang yang luar biasa, betul? Mati syahid dalam perang ya, dalam perang. Apa yang dapat dia? Tak perlu dimandikan, tak perlu dikafankan, langsung ke bumi, kebumikan dia. Nah, kalau dikebumikan, nanti dibangkitkan di padang mahsyar dalam keadaan masih berdarah keluar, tapi berbau, bukan bau hamis kan? Bukan bau danur. Apa danur? Apa danur? Tapi berbau semerbak bau kasturi ataupun misik. Nah, apalagi kelebihan orang syuhada sekarang nih, orang yang mati syahid. Rohnya Allah masukkan sekarang nih. Allah masukkan rohnya dalam seekor burung yang berwarna hijau. Apa? Burung yang berwarna hijau, langsung burung itu terbang sekarang nih di dalam surga Allah untuk melihat tempat dia dalam surga Allah. Itu hebatnya orang syuhada. Dia belum masuk surga, tapi rohnya sudah melihat tempatnya di dalam surga Allah. Orang yang syuhada, matinya itu tidak terasa sakarat. Nah, orang yang tak rasa sakarat. Kalau kita semua pasti rasa sakarat. Tapi orang yang mati syahid tak rasa sakarat. Kenapa? Digantikan dengan orang nebas kepalanya kan? Orang cucuk dia dengan pedang, tusuk dia sampai meninggal. Itu dia. Itulah sakarat untuk orang syuhada. Yang paling enaknya Bang Ismail apa bang? Orang yang mati syuhada dapat bidadari surga paling minimal 72 bidadari. Berapa? Bang Ismail berapa bang? 72 bidadari. Antum mau nak ni? Kalau gitu, yuk kita pergi perang. Perangnya bukan di sini, yuk kita pergi Palestina langsung lawan Israel. Okey? Lanjut. Okey, terus apa lagi? Salihin, orang-orang yang soleh. Tak perlu dibahas orang-orang soleh, antum tahu dah orang soleh macam mana. Banyak sifat-sifatnya di sini, yang saya sebutkan. Okey, terus
berikutnya. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bukan orang-orang yang dimurkai dan bukan orang-orang yang sesat. Nah, ada tafsir ulama yang mengatakan orang-orang yang dimurkai itu orang-orang Yahudi dan orang-orang yang sesat itu adalah orang-orang Nasrani. Kan? Kenapa dia murkai? Kerana, atau tahulah, dimurkai kerana apa tadi? Kerana dia melakukan pelanggaran kepada Allah. Banyak kisah-kisahnya, Iblis, Firaun, Haman, kan? Siapa lagi? Namrud, Qarun, Abu Lahab. Siapa lagi? Jalut, Samiri. Nah, ini dalam sejarah Al-Quran yang terbaca semua ini. Ini mereka orang-orang yang sangat dimurkai oleh Allah dan mereka adalah orang-orang yang sesat. Jelas? Okey. Sudah ya? Ini singkat saja kita. Nah. Baik. Jadi kesimpulannya di sini surah Al-Fatihah Okey. Jadi surah Al-Fatihah ada 4 isi kandungannya. Berapa? 4. Yang pertama ini salah ya. Yang pertama berbicara mengenai perkara ketuhanan. Apa tadi? Berbicara mengenai perkara ketuhanan di kalimat Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim. Terus yang kedua berbicara mengenai hari akhirat Maliki Yaumiddin. Terus iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in berbicara mengenai qada dan qadar, takdirnya Allah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim sampai habis berbicara tentang hidayah. Jelas ya? Ini kesimpulan kita. Maka kalau antum nak dapatkan rahsia ini banyak lagi, belum selesai kita ni. Kalau kita kupas panjang lebar, banyak lagi yang harus kita bacakan. Tapi ini secara singkat. Nanti penambahan Ustaz masukkan dalam ringkasan, dalam nota itu, lihat di WA nanti atau lihat di Instagram ataupun Facebook kita. Nah, ada pertanyaan? Paling penting Ustaz minta antum yang baru dijalani berbetulkan bacaan surah Al-Fatihah. Maaf ya, ramai yang bacaannya masih kurang. Betul? Betul tak? Maksudnya kurang bagus, ya? Kurang baik. Jadi diperbaiki sebutan makhrajnya, kan? Yang mana panjang pendeknya, boleh tak? Boleh ya? Betulkan. Perbetulkan. Boleh tak? Boleh apa tidak ni? Sebelum antum nak sibuk baca surah yang lain, perbetulkan surah yang paling penting, suratul Fatihah. Jelas ya kak? Udah betul lah belum surah Al-Fatihahnya? Kalau saya ngetes sekarang ni bisa tak? Boleh? Satu je saya ngetes daripada ikhwan. Bacakan. Siapa yang nak bacakan? Bang, malu dah semua duduk Ustaz dah pilih Bang Ismail. Okey, Bang Ismail, antum baca surah Al-Fatihah di sini. Ustaz milih siapa nak? Janganlah takut semua ni. Duduklah. Kak, baca. Okey ya? Bang Ismail loh, Ustaz dengar. Semua dengar ya? Bismillahirrahmanirrahim. Apa pula? Betul Bang? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kira-kira ada kesalahan? Ada. Jadi kalau saya bagi salah sebutkan. Jadi ada sebutan makhraj ya. Sebutan makhraj yang panjang pendeknya diperbetulkan, huruf yang harus sebutkan diperbetulkan. Yang kuat, betul tak? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Shadaqallahul 'azim. Ada betul, ada salah? Kira-kira? Saya pun tak pasti lah Ustaz kan? Ada beberapa ujungnya yang diperbetulkan kan? Bukan banyak kesalahan, lebih baik daripada sebelum ini. Tapi harus diperbetulkan. Makanya pentingnya surah Al-Fatihah. Pulang rumah ni perbetulkan bacaan surah Al-Fatihah. Boleh? Boleh? Di sini ada ngaji tak? Ada ngaji ustazah mana-mana? Ada? Tak ada? Tak ada? Tak ada ustazah sini? Tak ada ngaji Quran tak ni? Tak ada? Tak? Kok tak ada? Ini je, nanti anak berikan antum nanti ada isteri anak kan ustazah latih. Nanti bila dia datang antum perdengarkan bacaan pada beliau. Boleh kan? Minta beliau perbetulkan. Ya, nanti kalau ada kesalahan ke apa-apa boleh? Boleh ya? Ya, ikhwan boleh langsung dengan anak ataupun ustaz-ustaz lain boleh atau Bang Asmin pun datang lagi kan? Minta diperbetulkan bacaan. Kenapa penting sekali. Okey, ada pertanyaan? Sebelum kita tutup. Ada pertanyaan? Dah? Okey, insya-Allah maaf atas kekurangannya. Insya-Allah minggu depan kita akan sambung seperti biasa. Apa temanya? Nak tema yang berat lagi. Tema Ramadan. Kan Ramadan dah kan? Persiapan Ramadan. Gimana Ustaz Edi tu? Apa dibahaskan ni? Faham tak Ustaz Edi? Tak faham? Ngantuk semua tidur? Ya Allah, kesian Ustaz Edi. Apalah Ustaz Edi bahaskan? Taubat sebelum tiba Ramadan. Itu je persiapan katanya. Yang lain tak ada. Yang dah bayar hutang dah. Selesai hutangnya. Selesai ya? Hutang-hutang Ramadan tahun kemarin dah. Yang belum cepat-cepat sebelum tiba. Bukan tiba 1 Ramadan, 30 Syaban ni. 29 tu batas dia. 29 Syaban dah berhenti dah. Tak boleh puasa. Biasa ulama kata lepas 15 Syaban tak boleh puasa lagi. Okey kan? Kalau boleh bukan tak boleh puasa kalau kita belum ada waktunya selesaikan hutang kita, selesaikan segera. Ikhwan ada yang hutang Ramadan? Ada? Tak puasa balik saya? Datang haid? Juga? Astagfirullah. Okey, ada pertanyaan? Dah kan? Okey, minggu depan mungkin temanya tentang apa ya? Ramadan. Isra Mi'raj? Mau Isra Mi'raj? Dah selesai Isra Mi'raj tapi Isra Mi'raj terlewat. Boleh juga nanti anda fikirkan. Nak berat ke nak ringan? Antum lah bilang nak berat ke ringan. Kalau ni kan ringan, ini ringan kan? Nak berat ke ringan? Nak sampai menangis-nangis ya? Boleh ya? Sampai menangis. Siaplah ke depan menangis. Bawa tisu banyak. Baik, kita tutup dengan doa. Boleh ya? Ustaz lupa dari doa, kita langsung tutup ya. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر لنا بحسن الخاتمه ولا تختم علينا بسوء الخاتمه. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Kita tutup dengan tasbih kemarin surat An-Nas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.